España para el año 2016. Por sexto año consecutivo se establece el lema anual de la Gran Logia de España, el cual contiene la idea básica que debe inspirar a la orden durante este curso masónico. El lema de este año es Orgullo de ser masones. En la masonería se aprende que el verdadero culto al gran arquitecto universo consiste en las buenas obras. Los masones enseñan el camino del honor y la justicia. Herederos de una tradición que desafía la tiranía y el fanatismo, muchas veces han pagado con la vida el precio de la libertad. A los masones que conozco los definen su actitud, que manifiestan en la acción de cada día, en su trabajo, con su familia, con los amigos o en la sociedad. Los distingues porque saben ser libres sin licencia, grandes sin orgullo, humildes sin bajeza, firmes a la par que flexibles. Más allá de las ideas, los propósitos o las palabras, lo que les caracteriza es su compromiso con la humanidad, con su progreso intelectual, moral y material, sin distinción de raza o de credos. Como cualquier otro ser humano, son imperfectos y están expuestos a las debilidades y al infortunio. Pero la disciplina ética y moral los obliga a seguir adelante cualesquiera sean los riesgos y las dificultades, a ser consecuentes, a escuchar la voz de sus conciencias y ser activos socialmente, haciendo suyas las causas de los oprimidos, de los desdichados y de los inocentes. Los masones que conozco, hombres de palabra que cumplen siempre sus promesas, han tomado la determinación de trascender la arrogancia, el miedo, la hipocresía, la opresión, la bajeza, la indiferencia y la ignorancia, para elevarse hacia la virtud, dispuestos siempre a servir sin esperar recompensas. Que hombres como estos me llamen hermano me hace sentir orgulloso. Sí, me siento orgulloso de ser masón. Muchas gracias, hermano.